Molweni kwakhona abangcwele. Kule veki yesibini ye-Bible study sijonga uverse 2 phaa kulaa ncwadi yethu. Kwakhona namhlanje sizoqala ngofunda laa mbuliso wonke before sifowukhase kwivesi yethu. Masifundeni ke. USimon Petros, umkhonzi nompostile kaYesu Kristu, ubhalela abo baluzuzileyo ukholo oluxabiso lunye nolwethu ebulungiseni bukaThixo wethu, umsindisi wethu uYesu Kristu. Uthi, makwandiswe kuni ubabalo noxolo ngokumazi uThixo noYesu inkosi yethu. Masithandazeni. Baba wethu, siyabulela ngokubana unguThixo osidalileyo, unguThixo osigcinileyo. Njengoba sikhona njena namhlanje kungenxa yeenciba zakho, siyabulela bawo. Bawo, xa soqala lesi study sanamhlanje, we pray, Almighty God, that you meet with us apho sikhoyo umuntu ngamnye. Vula amehlo wethu bawo ukuze sikwazi ukubona izinto ezingumangaliso elizwini lakho. Uvule iingqondo zethu, uzinzise iingqondo zethu bawo, uvule iintliziyo zethu ukuze sikwazi ulamkela ilizwi lakho. Iba nathi ke bawo ngalo mzuzu. uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Masiqaleni ke siyijonge ivesi yethu yanamhlanje, uverse 2. Into yokuqala ndiyifuna siyijonge into yokubana le verse ingumthandazo. La uthi siyambona mos ubana ubhalwe ngee-italics. Into esixelela ukuba ligama elongezelelweyo zii-translators zale nguqulelo ndiyifundayo. Mhlambi kwezinye zenu ii-Bibles alikho at all. It depends on usebenzisa AP translation. So le ka-1902 ayinayo la uthi. I think nale ka-1996. Anyway, into endifuna siyiqaphele apha, la mazwi alandelayo, which is onke la ndiwa-underlineayo, ayingomazwi uPetros awathetha ewabhekisa nje kwabantu ababhalileyo, kodwa ngumthandazo. Uyabathandazela ukuba wanga uThixo abandisele ubabalo noxolo. So ndifuna ke sijonge la magama ubabalo noxolo. Masiqale kuxolo. Sonke siyazi ukuba sihlala siludinga uxolo ezimpilweni zethu. Siphila kwilizwe elonakeleyo, nathi sikhe sibe nezinto ezaphukileyo ngaphakathi kuthi ezisenza ukuba singabi naxolo ezintliziyweni zethu. Mhlawumbi singabi naxolo nakwi-relationships zethu. So uxolo, that is peace, that is ukuzinza komphefumlo, yinto esihlala siyidinga imihla ngemihla. Right? Okay. Then kwa ubabalo oluya. So isiXhosa sam besenditshilo nathi ibana isiXhosa sam si-ethe. So xa ndifunde igama lithi ubabalo, xa ndijonga kwi-original ndiye ndikhethe elaa gama lithi ufefe. Kodwa noba wena ukhetha eliphi na igama, apha sithetha ngokuphathwa ngenceba, especially when we don't deserve it. Siyaludinga ke ubabalo oluvela kuThixo kuba sihlala sisona every single day of our lives. Sona uThixo ngokungahambi ngendlela yakhe ayibekileyo, nangokungamthandi simhlonele ngokufaneleyo. Sona nabantu uThixo asiyaleleyo ubana masibathande, sibaphathe ngenceba, thina siyafeyila every single day ekubathandeni kakuhle ngendlela efaneleyo abantu bakaThixo. So imihla ngemihla singaboni. So ubabalo okanye ufefe luthetha ukuba uThixo akenzi ngakuthi njengokuba sifanelwe ngenxa yezono zethu. So ungaphinda nawe uyozifundela Indumiso 103 verse 10. uThixo usiphatha ngenceba. So siyaludinga ufefe okanye ubabalo lukaThixo every single day. Sonke akho namnye kuthi o-perfect. So apha uPetros uthandazela ukuba kwandiswe ngakuthi ubabalo kunye noxolo, izinto ezo sizidinga kakhulu ukuze sibe nako uphila ubomi obupheleleyo enkosini kuthi. uPetros uyaqhubeka ke atsho ukuba olu babalo nolu xolo lungandiswa njani. Uthi
ngokumazi uThixo noYesu inkosi yethu. So lwanda oluxolo ekumazini uThixo. So bangcwele siyabona ukuba akukho luxolo lokwenene ngaphandle kukaYesu. Akukho lubabalo lokwenene ngaphandle kukaThixo wethu. Uxolo lwethu nobabalo lulele ekumazini uThixo noYesu inkosi yethu. And le theme ke yokumazi uThixo yinto le izomane ivela ngokuye sifunda. So sesimane siyiqaphela ngoye sifunda ngoye iveki iziqenqgeleka la i-importance yokumazi uThixo. So uxolo lwethu nobabalo lwethu lusekumazini uThixo noYesu oyinkosi yethu. Akukho namnye ke kuthi ongathi hayi mina ndimazi ngokupheleleyo uThixo, akusekho nto enophinda ndixelelwe ngaye. uThixo mkhulu, indlela zakhe ziphakamile. So sonke siyadinga ukwandiselwa, siyadinga sonke ukukhula ekumazini uThixo noYesu inkosi yethu. Ngokuye sikhula ekumazini, kulapho siyawuye silwazi ubabalo lwakhe noxolo lwakhe. Sijonga i-application yethu namhlanje ke bangcwele, mandisikhuthaze ukuba as uPetros simbona esithandazela ukuba simazi uThixo noYesu inkosi yethu, nathi masimjoyine la mthandazo, sizithandazele kwathina. Kodwa singathandazi qha sicinge ukuba into le ezovele izenzekele kuthi. Ukuze simazi uThixo kufuneka azazise kuthi. Uzazisa njani ke kuthi? Uzazisa ngelizwi lakhe. So masikukhuthalele ukufunda iBhayibhile zethu bangcwele. And then xa sifunda sithandaze ukuba uThixo ngamandla kaMoya Oyingcwele asiphe ukuliqonda ilizwi lakhe ukuze sikhule ekumazini. Okwesibini, njengoba besesitshilo, oluxolo nolubabalo siludinga ngokuphinda-phindeneyo lulele ekumazini uThixo noYesu inkosi yethu. Into esikhuthazayo ke yilenyaniso yokuba kwa uThixo ubuqu yena uyafuna ukuba simazi. So sithandaza sithi bawo sifuna ukwazi, ngumthandazo lowo uThixo awulangazelelayo, ngumthandazo uThixo awuthandayo ukuwuphendula. So abo bamkhangelayo ngokwenyaniso uye azibonakalise kubo, azazise kubo. So masikhuthazeke ke bangcwele ukubana sothi simkhangela nje naye uyafuna ukuba simfumane. So masikhuthazeke sithi sifunde iBhayibhile zethu, sijonge ngamehlo excited, sifunde with excitement ubana sizothi simazi lo Thixo wethu ongumdali wethu nosiphatha ngenceba engaka. And ngoye sikhula simazi uxolo lwakhe nobabalo lwakhe nalo luyawukwanda ezimpilweni zethu. Amen.